Molweni lutsha loMzantsi Afrika, igama lam nguSanelisiwe Qayi. Kubalulekile ukuba ulutsha loMzantsi Afrika luvote ukuze luthathe inxaxheba ekubumbeni ikamva lelizwe. Ngokuvota, banethuba lokuvakalisa amazwi abo, baphembelela ukwenziwa kwemigaqo-nkqubo kwaye benza neenkokheli zabo ukuba ziphendule. Uvoto luvumela abantu abaselula boMzantsi Afrika ukuba babe noluvo kwimiba ebalulekileyo kubo njengemfundo, ukhathalelo lwendalo, amathuba engqesho kunye nokhathalelo lwempilo. Ukuvota, abantu abatsha baseMzantsi Afrika bangaxhasa amaqela entando yabo ukuze kwakhiwe ikamva elingcono. Masivoteni maAfrika ukuze siqinisekise ukuba ilizwe lethu liqhubela phambili lisingise kwintlalo enobulungisa nolingano. Enkosi. Hello, everyone. My name is Babalwa. Voting is very important. It gives us the opportunity to have a brighter future for our country. This means that we're going to have a better socio-economic status that is well developed, meaning that small children will be getting basic education for free, even better healthcare. For us to say that we want change is because we have seen the previous leaders have used their powers. Some of the people that are living in South Africa don't even have a better healthcare service, and people are dying in queues waiting for to be attended. The same applies to the medical practices. They're not even enough for us. The thing is, again, we don't want to see children studying under the tree. As we said, we want free education for everyone. We want free basic needs. So everyone must be equal. That's all we're looking for. And voting. We're voting because we want to make our lives better, make our futures better, having better employment. Now, as we've seen, the unemployment, it's up to 50.75%, where people have graduated every year, but still they don't have any jobs. And that is one of the things that make us want to vote and have a better future. Yelela, mhla amalanga ama-29 kuMrhayili yena unyaka esikuye lo, vuka ekuseni uzitshathe, uthathe isikhali sakho uyokulwa, ulwa nokutlhogeka komberego, ukutlhayela kweensiza kanye-ke nobulelesi obudlangileko enarheni yekhethwapha. Ivowudakho imamandla, ivowudakho isisombululo. Yeke bathi imbila yatlhoga umsila ngokuthumezela, wena-ke wekhaya uyokuthumela bani epini? Vuka, khamba uyozilwela. Ngiyathokoza.